kan? Saya tahu mesti dia tengah nervous sekarang ni sebab first time kita bagi dia jadi speaker OBC pagi ni. Okey, apa kata jom kita sementara you all jemput lagi tu kan, jemput lagi semua untuk join OBC pagi ni. Jom kita bagi lagu bagi Coach Halimah bertenang dulu sikit kan. Nampak dia dah senyum-senyum macam nervous tu. Okey, you all jemput lagi. كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كالجل كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كالغل التحية وبسلام أنشروا أحلى الكلام زي نود يحترام أب محبة وابتسام أنشروا هذا هو دين السلام. Alhamdulillah. Okey, kita tengok dah berapa ramai ni. Ramainya dah masuk dah sekarang ni. Dah 207 orang, 208 orang. Jadi tanpa saya membuang masa, saya serahkan mikrofon saya kepada Coach Halimah. Silakan Coach Halimah. Terima kasih. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Masya Allah. Tabarakallah. Selamat datang ke OBC Online Breakfast Club. Okey. Saya nampak saya punya iklan poster diet kembali ke pangkal jalan. Masya Allah. Okey. Sebenarnya banyak cerita yang diet kembali ke pangkal jalan ya. Sebelum tu kan saya first time jadi waalaikumsalam ya. Okey, siapa yang ada di dalam ini, dari mana? Boleh berkenalan, saya dari Sabah, KK Sabah. Jadi yang lain tu dari mana? Ada yang dari Penang. Oh, saya baca chat dulu. Negeri Sembilan, okey, KL. Masya Allah, tabarakallah, alhamdulillah. Oh, ramai. Ada dari Sabah juga. Alhamdulillah. Okey. Semua sudah ada apa ni? Semua sudah ada ambil shake semua? You had your shake today, Mak. Bercakap pun depan. Sorry. Okey. Ya, saya harap semua sudah minum shake. Ada yang dari Sarawak. Allahu Akbar. Okey. Okey. Saya hari ini Kak Lim berkongsi. Kak Lim sebenarnya biasa panggil diri Kak Lim sebagai Kak Lim lah. Tapi dalam ni kan bersama Coach Halimah, boleh jugalah Coach. Alhamdulillah settle lah. Breakfast apa? Saya breakfast tropical fruit. Tropical fruit dan juga campur dengan F3. Jadi dulu mula-mula kita join kan kita cuma guna F1 saja. Masya Allah, tabarakallah, alhamdulillah. Bila sudah belajar, rupanya F3 itu sangat bagus, terutama untuk kita lah, para essay. Okey, jejaka pun okey juga sebab dia akan tone kita punya muscle. Okey, enggak apa. Kalau belum lagi ada F3, insya-Allah bolehlah, kalau sudah join boleh membelilah nanti kan. Okey. Hari ini kita bercakap tentang diet kembali ke pangkal jalan. Kak Lim, sebenarnya kita bertaaruf dululah kan. Kak Lim ni siapa orangnya? Jadi biasa boleh ada slide selepas ini. Okey. Yang ini saya. Okey, saya sengaja ambil gambar ini. Gambar ini merupakan gambar
pertama kali Kak Lim naik Audi, okay? Jadi dia highest energy lah macam yang memang kenal, okay? Audi ni kereta yang kira mahal lah, okay, mahal, bukanlah memang mahal, okay? Jadi Kak Lim rasa sangat bertuah sebab mempunyai mentor. Ini memanglah kereta yang dikenali, okay, kereta impian dan memang selesa lah, memang Masya Allah, tabarakallah, alhamdulillah. Mungkin satu hari nanti jadi milik Anda. Berdoa kita, hari ini hari Jumaat kan, mudah-mudahan siapa yang berdoa tu dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, Kak Lim ni berumur 48 tahun dan berasal dari Kota Kinabalu, Sabah. Seorang guru sebenarnya. Walaupun di bawah tu Kak Lim tulis jurulatih Pusat Kokurikulum Negeri Sabah. Sebab kalau mahu menjadi jurulatih, dia punya syarat dia mesti seorang guru dan telah mengikuti kursus lah. Okay, ada 2 kursus, asas dan peningkatan. Dan sekarang Kak Lim bertugas di sektor pembangunan murid Jabatan Pendidikan Negeri Sabah sebagai penolong pengarah bakat lah, unit Kak Lim Pusat Kokurikulum. Okey, ada ramai kah guru di sini? Okey, kalau ada ramai guru, tulis satu supaya saya tahu siapa kawan saya bercakap ni. Ada satu, ya, ada ramai juga guru di sini. Ustaz Fuad pun guru juga. Masya Allah, bekas guru. Allahu Akbar. Jadi kalau guru ni kan kita punya jiwa ni memang lebih kepada untuk mendidik lah, bakal pencen. Masya Allah. Okey. Ya, Ustaz Nur Azman ni Kak Lim jumpa di pusat sekolah. Sebelum tu selepas ni Kak Lim akan kenalkan dia lah. Okey. Ya Allah, Kak Lim ada dengar itu di mana? Kalau 3 pekerjaan yang sangat mulia ialah guru, yang doktor kah ataupun jururawat kah, kemudian askar ataupun polis lah. 3 jawatan ini sangat mulia. Okay? Tapi dalam Herbalife sangat istimewa sebab kita ada ketiga-tiganya. Alhamdulillah. Okay, kenapa Kak Lim cakap macam tu? Mari kita jom lihat apa yang slide seterusnya. Masya Allah. Okay, ini gambar Kak Lim before and after. Okay, sebenarnya okay, ya, alhamdulillah kita dapat 3 sekali. Okay, gambar yang pertama tu before tu itulah turning point Kak Lim. Kak Lim harap semua faham bahasa Kak Lim. Kalau ada yang tidak faham boleh tulis di chat lah, nanti Kak Lim ulang. Okay. Ya, Masya Allah, tabarakallah, alhamdulillah. Kak Lim dulu sebagai jurulatih dan letih sebab Kak Lim ni kan jurulatih orienteering. Jadi kami selalu masuk hutan buat pandu arah aktiviti dan keadaan itu kan menyebabkan Kak Lim tidak selesa. Badan pun membawa badan pun kan macam mana. Masya Allah. Berat badan waktu ini adalah 64.1 kilo. Kak Lim bertimbang sebab Kak Lim ingat tu, ya. Kak Lim ingat timbangan itu sebab waktu tu Kak Lim ikut tu booster. Sebelum booster kita kena bertimbang kan. Jadi Kak Lim pun tidak lagi menoleh ke belakang selepas sahaja ikut tu booster dan terus join program online coaching. Memang Kak Lim terus stay dalam grup dan aktif, merespon lah, beri respon. Macam sekarang kan Kak Lim seronok bila ada yang merespon Kak Lim. Kalau sebut hai pun ataupun alhamdulillah, Masya Allah, tabarakallah. Kita sama-sama saling mendoakan bila kita munculkan di grup. Alhamdulillah. Waalaikumsalam Kak Ida. Okey. Alhamdulillah, selepas ini tahun inilah di gambar after tu selepas menerima vaksin yang kedua. Jadi sudah full vaksin kan, dua vaksin. Lepas ni sudah dibuka untuk pelancongan, insya-Allah. Datanglah ke Sabah, boleh jumpa. Waalaikumsalam Coach Azibah. Okey. Boleh gambar seterusnya. Slide seterusnya. Inilah.
Kak Lim kan bila nampak semalam, Kak Lim nampak ni, itulah kita kalau kita post di Facebook kan, kita boleh nampak semula apa saja gambar yang kita telah post sebelum ini. Masya Allah. Kak Lim tulis di sini, program di Kem Melangang back to back. Mungkin ada yang tidak faham apa maksud back to back ini ya. Back to back ni maksudnya program kami itu bersambung. Misal kata hari ini, katalah SKO masuk kan, SKO. Apa tu SKO? Okey, kemudian petangnya TKO pula masuk. Macam-macam program masuk. Ada team building, ya. Onsoi. Ya, itulah tu. Kak Lim ni AJK makanan. Jadi itulah kenapa sebab kita ada penilaian prestasi pembekal. Jadi kena makan. Ya, lepas Siti di lepas OBC. Masya Allah. Okey, jadi back to back. Jadi bayangkan kami kalau di camp, orang kalau di camp kan ingat tidak cukup makan. Ada yang bawa keropok lagi masa itulah. Okey. Ya betul, makan pun back to back. Artinya sambung lepas saja habis makan yang ini jamuan lah. Kalau jamuan penutupan mesti yang kelas punya lah. Sebab ada dia panggil perasmi kan. Sambung lagi dengan program seterusnya. 6 kali makan. Jadi kan itulah mengapa kejadiannya baju pun macam tidak mau muat, sudah seluar pun sudah besar, sudah mengecil, sudah mengecil. Okey, bukan salah seluar, Okey, dan Kak Lim merasa sangat tidak selesa apabila kan kalau kita mahu bergerak, pergerakan tu sangat terhadlah. Jadi Kak Lim selalu mengelak sebab kalau pusatku kami ada camp solo. Kalau camp solo ni dia akan naik bukit. Okey, kalau naik bukit tu Masya Allah. Kalau badan berat memang sangat sukarlah. Okey. Tapi kalau guru-guru kat atau murid-murid selepas inilah insya-Allah kami akan bukalah. Ada iklan pula. Okey, next slide. Ini sedikit latar belakang walaupun sudah tadi Kak Lim sebut, ini apa yang Kak Lim terimalah. Pengalaman dan semua ini sangat memberikan satu ilmu lah. Okey, banyak kemahiran dan juga ilmu-ilmu dipelajari dari setiap perkara yang Kak Lim lalui dalam hidup. Terutama bila ijazah sarjana muda pendidikan dengan kepujian ini. Masya Allah, tabarakallah, alhamdulillah. Pernah kami pergi menyukat ombak. Sebab Kak Lim geografi kami punya pengkhususan. Okey. Dan bayangkan berdiri di laut tu, kami pergi ke Simpang Mengayau, okey, di Kudat, mengukur, menyukat, Masya Allah. Jadi kan bila kita ukur tu dia ada satu tiang tu kita kena berdiri stay dan ombak tu Masya Allah. Jadi harap-harap kami katakan, tapi itu dalam silibus kami. Memang sangat amazing lah waktu itu pensyarah kami itu memang bagus lah. Tadi meninggal sudah. Dan waktu itu Kak Lim tidak share gambar kawan-kawan, tapi memang ada ramai yang ada masalah kesihatan juga lah. Sebelum ini tidak menjaga kesihatan kan. Yang penting bila belajar makanan yang rapat dengan pelajar apa? Cuba teka. Makanan rapat dengan pelajar you. Kak Lim tahu nih, semua tahu nih. Maggi, Masya Allah. Ya betul lah, Maggi. Okey, minta maaf lah. Jangan marah dengan Maggi. Okey, marah dengan, bukan marah lah, kita muhasabah diri kita sendiri. Okey. Sebab ya UMS ya, Kak Lim belajar di UMS lah. Okey. Berubah sudah UMS sekarang. Dan kemudian sijil asas perguruan di Maktab Perguruan Gaya. Lepas tu ni lama sudah saya, Kak Lim ni orang lama lah, 1993 hingga 1995. 19 lagi kan, bukan 2000. Allahu Akbar. Ya, Kak Lim suka Maggi asam laksa. Masya Allah. Janganlah cerita Maggi nanti terliur Maggi. Janganlah. Okey. Kemudian selepas Haja menghabiskan sijil asas perguruan tu di Maktab Perguruan Gaya, kami panggil MAPEGA.
bertugas di 3 buah sekolah, SMK Binoni Papar, SM St. Paul Beaufort dan di SMK Membakut. Di sinilah Kak Lim berjumpa dengan Kak Lim punya mentor dan juga sahabat lah, Ustaz Nur Azman dan juga Ustazah Khairul Asma. Dan waktu ini kami belum, Kak Lim tahu tuh Herbalife tu sebenarnya untuk kurus saja. Belum lagi faham tentang apa nutrisi di dalam Herbalife tu, nutrisi yang ada dalam F1. Alhamdulillah, Masya Allah, Tabarakallah, sesungguhnya semua ilmu tu sangat berharga lah kan. Inilah gambar-gambar yang ada. Okey, sahabat Kak Lim di Pusat PKKS tu ialah singkatan untuk Pusat Kurikulum Negeri Sabah. Ini kami ada 17 orang dan kami kalau di Sabah ni kan yang paling famous untuk bercuti ataupun team building ke apa memang di Kundasang. Ini di kawasan dairy farm lah. Masa ni belum lagi ikut sepenuhnya macam yang Kak Lim sebut. Kalau mau kurus, rasa sudah berat badan, minum shake. Sebab bila mau nampak kilo sudah naik kan, minum shake. Jadi marilah Coach Marina datang Sabah nanti. Okey, ini kalau pergi Sabah mesti kemastian lah dari cattle farm ni. Dan di sebelah itu adalah adik-beradik Kak Lim. Ada ini insya-Allah alhamdulillah, masya-Allah, tabarakallah. Mudah-mudahan semua nanti akan ambil lah. Sekarang ni sedang Kak Lim sudah buat satu fasa untuk adik, kemudian sekarang fasa yang kedua untuk anak buah. Okey, masya-Allah. Ya, sebab kita bila kita sudah tahu kan kebaikan tu Sheikh F1, why not kita sharing dengan keluarga kita kan? Mereka pun nampak Kak Lim. Adik Kak Lim, Kak Lim sebut semalam, Kak sudah kurus. Alhamdulillah. Tidak apa. Okey, yang penting mereka nampak kita dan nampak kesungguhan kita. Perlahan-lahan kita kongsi apa yang kita tahu. Sebab minum shake ni sedap. Sedap minum shake ni. Okey. Kemudian inilah sahabat di SMK Membakut. Kawan-kawan. Okey, rasanya yang 2 orang tu sudah berpindah. Yang seorang lagi saya tidak ingat, mungkin sudah berpindah lah. Tidak ingat sudah di mana, tapi itu Rauda. Dan Kak Lim memang mau semua kawan-kawan yang Kak Lim mahu tahu join minum makanan bernutrisi. Dan itu pun waktu kami naik gunung. Walaupun Kak Lim berat, naik gunung juga ni. Dan Kak Lim sudah naik 7 kali. Masya Allah. Masya Allah. 7 kali sampai puncak. Ya, 4 kali sampai Laban Rata lah. Sebab, yalah, bayangkanlah kalau sudah kaki kan, lutut lah. Sekarang Kak Lim ada sudah 11 kali lah, artinya Kak Lim sudah naik 2 kali dari Mesilau dan 1 kali dari Timpohon. Siapa yang pernah naik gunung pahamlah di mana tu Timpohon, di mana Mesilau. Kan ada dua sijil kalau Mesilau. Cantik dari Mesilau. Okey. Yang ni kami ni dari Mesilau. Tapi tambahlah. Dan baru-baru ni kami ada naik selepas gempa bumi itu kan. Dan memang lain dia punya permukaan, cantik, sudah ada tangga-tangga. Siapa yang mahu reclimb lagi, okey, boleh naik lagi sekali. Dan kemudian yang seterusnya itu ialah PPIM. Kak Lim pun aktif dalam Pergerakan Puteri Islam. Ini masa kami buat kembara di Cambodia. Dan yang gambar sebelah itu ialah Exco MBS. Kami ada buat di New York. Kami ada buat submit attend lah, ada attend. Okey. Masya Allah. Boleh next slide. Mau bercakap pasal. Okey. Inilah dia. Okey, Kak Lim bersama dengan mentor. Waktu ni di Sepitang kami ada program di Sepitang. Jadi Kak Lim masa tu adalah pengurusi gabungan belia pedalaman bawah Negeri Sabah di Beaufort lah, pedalaman bawah tu di Beaufort. Ya, itulah tu. Okey, jadi masa tu PT Azman Asma tu dia pengakap.
Kak Amini pengakap dan PPIM memang sentiasa berkawan rapat. Okay, apa-apa aktiviti memang kami akan join sekali. Dan itu coach dia. Itu tahun 2011. Dan bila kami jumpa balik, ini pun terjumpa kami bergambar di stesen kereta api ni. Okay, Allahu Akbar. Ya, Kalim bila tengok ni memang macam mau menangis melihat gambar ni lah, melihat gambar kami transformasi ni. Dua-dua transform. Ya, okey. Ustaz Nur Azman dia tahun 2015 waktu tu dia pindah sudah ke Ipoh. Ke Ipoh kah? Ke Perak lah masa tu. Kemudian kami jumpa di stesen itu berjumpa di stesen kemudian ambil gambar. Satu saja kelebihan saya punya mentor, dia suka ambil gambar. Mana-mana pun dia suka ambil gambar. Jadi Kalim jenis yang okey saja. Okey, jadi inilah kenangan tahun 2015. Waktu ni Kalim ambil Herbalife tu sendiri-sendiri. Okey, waktu tu ambil sendiri-sendiri. Okey. Dan sekarang ni kami bertiga berada dalam tuition kursus online lah. Ada ini tiga-tiga ni mentor dan juga sahabat Kalim. Okey. InsyaAllah. Alhamdulillah. Okey. Ya, next slide. Okey. Okey, itu pengenalan lah, pengenalan serba sedikit tentang Kak Lim siapa dan siapa kawan-kawan Kak Lim sampai hari ini Kak Lim berada di sini. Kak Lim kan sebenarnya bukan ustazah, okey, cuma Kak Lim lebih sangat suka mendekatkan diri kepada perkara yang keagamaan beginilah. Jadi bila diberi peluang begini kan Kak Lim sebenarnya mau fikir tentang orienteering. Kalau Kak Lim jurulatih orienteering, nampak tu yang 3 segi bulat-bulat dan juga bulat bertindih itu kalau dalam orienteering itu namanya mula, titik kawalan dan juga tamat lah. Okey. Itu kenapa Kak Lim pilih jalan. Sebab kalau kita mahu menuju ke penamat, kita mesti ada jalan. Ada jalannya. Okay. Jadi apakah jalannya? Ini Kak Lim petik daripada surah Al-Fatihah. Dan tadi pagi, Masya Allah, Tabarakallah, tiba-tiba semua geng mengaji kita ada membaca surah Al-Fatihah. Ini memang menyambung betul dengan apa yang Kak Lim sampaikan. Ihdinas siratal mustaqim. Jadi show us the straight way. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Jadi kenapa disebut di sini kami? Sebab kita bila kita baca ini kan kita membaca bersama dengan roh kita. Roh dalam badan kita ni ada roh. Okey? Ada roh. Macam kita bercakap, lepas tu kita punya minda tu dia punya roh. Dia punya kalau dalam sains kita panggil neuron kan, neuron dalam jantung kita ada dan bersambung dengan kepala otak kita lah, apakah kamu terlampau kasar ke kepala otak? Astagfirullahalazim. Minta maaf kalau Kalim terkasar. Jadi ini dia bersambung. Jadi itu sebab kalau kita sebut tunjukilah kami jalan yang lurus. So ramai ni dalam anggota badan kita ni dia banyak sel. Dan sel-sel ini kita perlu fokuskan dia supaya dia ikut apa yang hati dan kepala kita mahulah. Itu sebab kita sentiasa perlu berdoa. Macam Kak Lim yang Kak Lim tunjuk yang gambar before after kan, dalam before tu bila kita berdoa minta tunjuk jalan, insya-Allah, alhamdulillah, masya-Allah, tabarakallah, Allah akan tunjukkan. Dan Kak Lim on the way, sebab Kak Lim tinggal di KK dan KK Melangang itu di Tamparuli. Tamparuli lebih kurang berapa kilometer? 40-50 kilometer lah. Sahala. Jadi sepanjang jalan itu Kak Lim akan tiba-tiba pagi itu dengar tu voice note daripada Kak Lim punya mentor. Masa tu masih lagi Usra Nutrisi. Bila tekan ada satu video voice note dia tersebut distraction. Masya Allah. Masya Allah. Jadi betul bila kita bila kita mohon kepada Allah dan Allah tunjukkan kita jalannya, terus automatic call Ustaz
padahal lama tidak berhubung, dan saya tidak tahu kalau Allah kan, kalau kita macam sebut nama orang tu kan, nama orang macam Ustadz kan, ah, Masya Allah, dia akan menyambung, dia akan menyambung, call, lepas tu diangkat. Jadi artinya bila kita memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita mohon, minta, Allah akan lontar kita punya doa tu kan, dia akan bergerak ke universe, ke ruang angkasa ni, berlegar-legar di atas ni, di atas. Okey, itu sebab Kalim kalau berdoa tangan kita kena rapat lah macam ni. Sebab kita sebenarnya bila kita bercakap, bila kita menadah tangan, kita akan mengeluarkan energi, kita akan mengeluarkan kita punya apa? Kuasa kan, energi. Energi kuasa kan? Okey. Jadi kuasa ini, energi ini akan sampai kepada orang yang kita minta. Masya Allah, tabarakallah. Jadi inilah maksudnya bila kita berdoa, kita faham maksudnya, tunjukilah kami jalan yang lurus, bukan saja di mulut tapi masukkan di dalam hati supaya sampai di minda kita dan sama-samalah seiring, seiring bergerak. Okey? Boleh. Okey. Jadi Kalim tadi sudah sebutkan dalam badan kita ni ramai, banyak sel. Bolehkah ramai? Macam orang pula ramai. Okey. Jadi dia perlukan makanan lah. Makanan. Dalam banyak-banyak sel itu, makanannya mestilah yang bernutrisi. Tidak boleh dibagi makan Maggi. Kalau Maggi, kemana Maggi tu? Apa yang masuk dululah, waktu Kak Lim tidak faham kan tentang nutrisi. Jadi makan saja apa yang ada di depan mata. Sekarang ni bila sekarang kita sudah tahu, ya sudah tekan. Saya sukalah Ayu ni selalu tulis di chat, saya suka. Sorry. Sekarang saya di rumah, di anak buah. Okey. Tanya apa? Okey. Sorry. Anak buah ada di rumah. Dia menangis. Okey. Masya Allah. Oh, Ayu, orang Sabah. Masya Allah. Ayu, di mana? Okey, dapat. Nanti kita berkenalan. Okey, alhamdulillah. Kalim teruskan. Okey, dalam surah Al-Fatihah sebelum ni ada surah doa yang tadilah yang kita sebut tu kan. Jadi, iyyaka nasta'in. Okey. Iyyaka nasta'in. Betul kata jawab sebutan dia. Okey, jadi kepada engkaulah kami mohon pertolongan. Kepada engkaulah kami mohon pertolongan. Jadi artinya kita mohon apa-apa saja, kalau kita tersilap langkah, kalau kita tersesat jalan, macam kalau dalam orienteering kan, dalam hutan yang gelap, janganlah. Itu menakutkan. Bila kita masuk di mana-mana, di bandar ke di mana, bila kita sesat kan, kita akan cuba cari jalan keluar kan. Jadi kita berdoa ni, dan kepada siapa? Nah, tentulah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kepada engkaulah kami mohon pertolongan. Jadi tadi Kalim sebut pasal betul. Bahasa orang Sabah, pasal bab makan. Okey. Jadi walaupun dia macam orang tidak anggap yang makan ni bukan, dia tidak anggap bahawa makan ni adalah ibadat. Okey, tapi sebenarnya makan itu adalah ibadat kita. Kalau kita tidak ngam, tidak synchronize, tidak bertemu. Okey. Ya, tidak bertemu tu sel dengan makanan yang kita mahu masukkan ke dalam badan, dia tidak akan menyambung. Jadi apa yang kita dapatkan, apa yang makanan tu, sel itu dia tidak akan berfungsi dengan baik. Okey? Jadi makanan itu sebenarnya adalah ibadah kita. Jadi dalam ibadah tu kan sama juga, ada hukumnya wajib, ada hukumnya sunat, ada hukumnya haram dan juga halal. Okey, jadi ini yang Kak Lim, pengetahuan Kak Lim setakat ini sajalah. Yang itu kalau kita rasa yang dia sebut, yang ini contohlah daripada cilik tafsir tu, dia kata makan itu ada masanya ia menjadi wajib. Kalau kita boleh mati kalau tak makan, waktu itu wajib kita makan. Ialah ada orang berdiet kan, ada berdiet tidak makan-makan.
Jadi kalau tidak makan-makan, kita telah menzalimi diri kita sendirilah. Kita punya fitrah manusia nih kan dia kena makan, kena minum kan. Jadi kalau kita sekat dia, tidak makan, tidak minum dalam waktu tempoh yang sangat panjang, kita telah menzalimi diri kita sendiri. Jadi itu sesuatu yang dikira kita sudah macam apa, menzalimi itu berdosa lah kepada badan diri kita sendiri. Selama ni kan kita anggap badan ini milik kita. Aku suka hatiku saja makan apa aku suka, minum apa aku suka, itu suka hatiku. Sebenarnya itu adalah ibadah dan kita kena bertanggungjawab lah. Takkanlah kita mahu kita datang ke dunia ini sempurna, tiba-tiba bila berjalan-jalan di dunia ini, Masya Allah, tabarakallah, alhamdulillah, kita tidak sempurna balik berjumpa dengan Allah. Jadi itulah kita kena baliklah ke pangkal jalan. Ingatlah kita di dunia ni bukannya untuk makan. Betul tak? Ada satu quote saya kali ingat semalam tu kali ingat. Makan untuk hidup, bukan hidup untuk makan. Betul ke tu? Okey. Kita jangan, sebab bila kita mahu makan itu, sebenarnya kita telah membuka nafsu kita untuk makan. Kita ni ada nafsu dalam kepala kita ni, ada satu tempat tu dipanggil nafsu. Nafsu segala nafsu tu yang banyak nafsu makanlah, jangan nafsu lain. Okey. Ya, hidup untuk makan atau makan untuk hidup. Itu satu persoalannya lah. Okey. Jadi kalau kita tak faham, kita ni makan hanya untuk keperluan badan kita. Badan kita perlu saja, itu saja kita masukkan dalam badan. Okey? Yang tidak perlu, apa yang tidak perlu? Cuba tulis di chat apa yang tidak perlu. Saya tahu ni semua ni memang memang suka menulis ni, menaip. Saya nampak. Okey? Apa yang tidak perlu masuk di badan? Kalau Kak Lim suka makan kek, selalu minum air manis-manis. Itulah Maggi saja. Masya Allah, ya jajan. Memanglah itu semua jajan tu memang tidak boleh lari dari kita kan. Masya Allah, janganlah sebut McD, lama sudah tidak makan McD. Allahu Akbar. Okey, Uncle KFC. Aduh, coklat ayah. Masya Allah, baru saja makan coklat. Allahu Akbar. Okey, sekarang kita dalam program, jadi Mary Brown, ya ada di Sabah. Okey, jadi itu semua adalah kita punya treadmill nantilah. Jangan disebut sekarang, nanti ada yang terliur. Aduh, Kak Lim, minta maaf Ustaz Man, Kak Lim makan coklat semalam, ada yang bawa. Allahu Akbar. Jadi kita kena berikan peluang untuk diri kita sendiri merasai nikmat hidup sehat. Okey, nikmat hidup sehat. Kak Lim suka satu perkara lah. Nanti lepas ni Kak Lim akan share perkaranya lah. Tapi tiba-tiba terfikir pula, tapi tidak apalah kan. Bila kita sujud kan, tadi pun waktu CTD ada Ustazah Khairul Asma yang sebut pasal sujud kan. Kak Lim bukan mahu mengatakan yang duduk di kursi itu tidak baik, tapi itu adalah had kita kan. Tapi bila betapa kita punya perasaan gembiranya bila dapat sujud. So, bila kita sujud, Masya Allah, tabarakallah, alhamdulillah. Waktu itu hati kita dekat dengan Allah, Masya Allah. Jadi dan waktu itu kita kan waktu sujud tu kita berdoa lah, di sanalah kita minta. Memang betul, waktu sujud itu adalah waktu kita memohon kepada Allah apa saja yang kita mau. Jadi biasakan sujud. Okey, biasakan sujud. Okey, sorry. Banyak gangguan. Kak Lim di kampung. Sekarang ni Kak Lim di Kimanis. Di Kimanis Papar. Okey. Allahu Akbar. Jadi janganlah sedih-sedih. Kak Lim ni tidak mau sedih, nanti menangis semua lain pula jadinya.
curhat pula kan. Okey, terima kasih kerana menukar slide. Kalau enggak lama kita ni di situ. Okey, petunjuk dan hidayah. Surah Duha ayat 7. Semua manusia memerlukan kepada hidayah dari Allah. Dan Nabi Muhammad sendiri pun perlu kepada keduanya. Jadi ini yang dalam surah Duha lah. Wa wajadaka dhal ilan fahada. Wa wajadaka dhal. Kali ni minta maaf, betulkanlah sebutan nanti ya. Dan didapatinya engkau mencari-cari jalan yang benar, lalu dia memberikan hidayah petunjuk. Nampakkan dalam ayat ini kita Allah sudah sebut didapatinya engkau mencari-cari. Kita tidak boleh, sudah tahu yang kita tidak sehat, sudah tahu yang kita perlukan makanan yang berkhasiat dan apa-apa, kita kena mencari. Sebab Jim Rohn sebut, if you search, you will find. Okay? Jadi kalau mencari, pasti mendapat. Jadi kalau kita mencari, Allah akan memberikan kita petunjuk dan hidayah. Okay? Jim Rohn juga sebut dia tidak akan berikan pada orang yang hanya meminta, dia mahu, tapi yang deserve. Orang yang layak dapat. Okay? Okay. Jadi Duha ni selalu kita bacalah kan dalam solat duha pagi-pagi kan. Jadi okay. Okay. Boleh next slide Lika. Okay. Meal plan dan coach. Okey, dalam program online kita, online coaching, kita ada dua benda yang sangat penting dalam hidup, dan Kak Lim bagi gambar kompas dan peta. Okey, meal plan itu adalah kita punya peta, dan kompas itu adalah coach kita. Jadi bila kita bergerak, kita perlukan buku ataupun panduan, garis namanya garis panduan, garis kan. Garis panduan. Kenapa dipanggil garis? Sebab dia luruskan garis. Ada garisan bengkok, saya tidak tahu. Mungkin adalah. Okey, tapi garis ni panduan kita. Garis panduan ini dalam kita punya program kita panggil meal plan. Masya Allah, meal plan ini sebenarnya rahsia bagi kita semua yang ada dalam ni kan rahsianya. Kalau kita ada meal plan ini, kita follow, kita ikut, insya Allah. Ya Allah, janganlah. Okey, ini dengan izin Allah, Okey, kita tidak boleh mengatasi kuasa Allah. Dengan izin Allah, kita akan turun berat badan macam apa yang Kak Lim alami sendirilah. Okey, bila sudah petunjuk dan hidayah tu, teruskan Kak Lim ikut meal plan yang ada dalam TKO. Sebab Kak Lim ada TKO, Kak Lim ikut TKO. Jadi semua meal plan dari pagi apa kita buat? Dari pagi kita breakfast F1. F1 ni dia sudah cukup lengkap, 55 nutrisi di dalamnya. Semua ada vitamin, air, apa semua. Okey, dan kemudian selepas itu kita minum air cukup, ikut kita punya kilogram lah. Kalau 1 liter air bersama dengan 25 kilogram. Itu yang Kak Lim belajar. Okay? Jadi sekarang Kak Lim, contohlah kita ada 60 kah ataupun 80 kilogram. Jadi air itu, berat kita tu kena seimbangkan dengan berapa minuman air yang kita ambil satu hari lah. Satu hari. Tapi jangan ambil sekali, nanti muntah, nanti pening. Kami pernah cuba waktu booster ambil air. Waktu booster kami mabuk air. Masya Allah, booster sangat seronok. Nanti joinlah booster, memang seronok. Okay? Jadi minum air tu kena bagi-bagi. Samalah kita pun makan, kita ada jadual dia, ada meal plan dia. Okay? Ini contohlah antara meal plan yang Kak Lim bagilah di sini. Pagi-pagi sudah minum shake, dan kemudian ada snacking, ada tengah hari, ini malam lah. Snacking tu ialah buah bagus untuk kita sebab ada fiber di dalamnya. Okey, jadi
lengkap sudah kan? Apalagi yang kita mau dalam meal plan ni, satu hari kita sudah lengkap diberikan menu lagi, Masya Allah. Menunya sedap. Cuba, jangan tidak cuba, rugi kalau tidak cuba. Mesti sedap, kalau mau sedap, petuanya, petuanya ialah baca Bismillahirrahmanirrahim, berselawat ke atas Nabi dan mesti sedap, garanti, memang sedap. Allahu Akbar. Okey, Kak Lim ni sebenarnya tidak, Masya Allah. Kak Lim bukan dia tidak pandai, tapi kurang pandai. Okey, belajar. Tapi dalam program TKO, Kak Lim banyak belajar, banyak menu. Ini contoh, ini tidak. Okey, ini bukan yang Kak Lim mau kita belajar. Ini adalah meal plan yang tidak boleh kita ikut. Ini yang kita sebut tadi kan, manis lah dan sebagainya tu. Okey, ini kalau kita terliur lah lidah kita kan. Ini jangan Kak Lim pun terkejut nampak ni. Masya Allah. Mana sudah pangkahnya merah? Macam ada pangkah merah. Masya Allah. Okey, yang ini tolong. Yang ini tolong jangan diamalkan. Inilah. Bila kita buat dalam grup, kita akan dapat nampak massive action. Itulah tu. Ya, ini meal plan kita yang dulu sebelum kita belajar, sebelum kita masuk program. Kan? Boleh lagi, tapi tidak pernah kenyang, kan? Tapi kalau dalam program ini pun sudah mengenyangkan kita. Yang ini adalah program, ada sebelah tu adalah coach Zai, PT Zai Bilove. Okay, ini adalah coach dia. Kami bila post di dalam grup, kita akan semua pun masing-masing berebut mau post saja. Jadi kan jadi seronok. Masing-masing pun nampak senyuman. Jadi memang ceria lah. Kalau kawan-kawan Kak Lim bila ini yang tadi pagi, hari ini ini adalah semalam, shake semalam. Kami sharing dengan grup lah semalam. Ya, Coach Zai memang dia sudah guna tu skin dan minum. Jadi nampak cantik lah. Okay, jadi kalau kita punya muka, kalau kita masukkan nutrisi dalam badan, seluruh anggota kita pun akan bersih. InsyaAllah jiwa kita pun bersih juga kan. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Jadi yang ini massive action. Ada lagi selepas ini pun ada juga ini pun. Ini kawan-kawan Kak Lim. Ini Coach Bamwi, Coach Nash dan juga Bam SR. Ini kawan-kawan kami dalam grup TKO kita ni. Memang kami kalau seorang post, masing-masing akan post. Okay? Dan kebanyakan kami punya ahli grup tu kebanyakannya guru lah juga. Ini kawan-kawan sepejabat dan juga satu jabatan lah. Okay? Di mana-mana pun kita boleh ambil. Nampakkan Bang SR tu kan, dia bertugas. Dia shake ni dia sangat ringkas, cepat dan mudah dibawa ke mana-mana. Okay. Kita bawa masukkan saja buat shake dan tidak perlu ada yang suka blender macam Bamwi dia suka pakai blender. Itu blender kan? Ya, blender. Okay. Kalau yang lain ni guna shaker pun boleh. Boleh saja. Okay. Itu suka ikut kita punya selera dan dia bermacam-macam flavor. Ada yang rindu cokmin. Okey, mudah-mudahan ada lagi cokmin kita nanti. Masya Allah, tabarakallah, alhamdulillah. Memang semua amazing lah. Macam Bambu ini pun tadi kan dalam gambar Kak Lim yang PKKS tu dia mungkin tidak perasan. Dia ni beratnya 108 kilogram. Dan sekarang berat dia terbaru ialah 69. Macam mana? 35 kilogram dia sudah turun berat. Masya Allah. Begitu juga yang lain lah, Puan Nasma. Okay. Dan Kak Lim sangat amazing. 100 bukan 180, Masya Allah, 108 kilogram. Allahu Akbar. Sorry Ayu. Okay, tersilap. Maafkan saya. Okay. Memang cokmin memang sedap. Jadi mudah-mudahan
ada lagi kembali ramai permintaan untuk Chokmin ini. Tapi di Sabah kami sangat beruntung sebab dia lambat habis sedikit. Lambat habis sedikit lah. Sebab mungkin di Sabah ni tidak ramai orang yang suka minum. Tapi Kak Lim suka. Okey? Okey. Ya, insyaAllah. 35 kilogram. Okey, inilah yang apa yang Kak Lim sebut tadi, nama Jim Rohns. Dia punya quote lah, dia suka sebutkan. Dia ada sebutlah, how tall will the tree grow. Jadi as tall as it can be. Jadi sebenarnya kita kan manusia ni, kenapa kita tidak pergi sejauh yang mungkin, Okay? Jangan hadkan kita punya limitasi. Alah, aku cukuplah aku 5 kilo saya turun. Okay, cukuplah 1 kilo. Tapi cuba kita pergi sejauh yang mungkin macam ni pokok. Pokok dia tidak akan bantut. Saya tidak tahu lah kalau ada pula bonsai kan, tapi itu dipaksa bantut. Apa? Bantut. Paham ke bantut? Apa? Okey. Dia akan besar sebesarnya, semahu-mahunya besar dan juga itu kalau besar begitu memang besar lah tu. Dan juga sedalam-dalamnya. It will go deep as it can. Jadi yang dia boleh tall as it can. Sebab dia tidak ada limitasi. Selagi dia boleh ambil nutrisi yang ada di dalam tanah itu, akar dia itu akan bergerak. Okey, dia punya limitasi itulah. Tapi kita manusia, kita selalu, sometimes kita selalu berfikir, enggak apalah, cukuplah. Perkataan cukup itu adalah kita sudah membuat keputusan yang kita sudah limit kita punya had kita sebagai manusia. Kita sebenarnya Allah ciptakan manusia ini sangat istimewa. Okey, kenapa kita dipanggil khalifah di bumi ini? Khalifah. Sebab kita ada otak kan, kita boleh berfikir berbanding dengan makhluk Allah yang lain. Itulah kelebihan kita. Jadi kita kenapa tidak go? Ya, go. Okey, bila kita sudah nampak tu, Allah sudah tunjukkan jalannya, kenapa tidak? Teruskan saja. Okey, ini relaxlah Kak Lim. Allahu Akbar. Kak Lim kan semalam bila mencari-cari inilah juga dia punya ilmu lah yang Kak Lim dapatkan. Benda ni sebenarnya lama sudah Kak Lim tidak buka. Terus ingat yang mentor Kak Lim sebut, things you don't use, you lose. Okay. Jadi Kak Lim bila cari-cari kan, terjumpalah buku ini dan nampaklah Hai Halimah ini daripada kartunis di Sabah lah. Nama dia Langkawit. Kasih boleh saja Kak Lim jumpa di One di tahun 2015. Kenapa 2015 ni? Sebab 2015 ni kan macam banyak benda berlaku. Kak Lim jumpa Kak Lim punya coach pun 2015. Okey. Bukan yang kami jumpa di Perak hari itu. Kak Lim mau tunjukkan ini yang kartun ini. Adakah kita mau macam ni kan? Dia kata terapi, kalau nampaklah, terapi terapi urut ikan tidak nampak jadi kurus, gemuk jadi kurus. Okey, rupanya bila dia masuk dalam tu rupanya ikan piranha. Kasih buli sajalah. Okey, ini satu cara yang tidak sesuai lah, tidak baik kalau kita mahu kurus, janganlah kita ambil jalan singkat. Okey, kurus itu dia jalannya panjang. Okay, kita kena melalui itu. Kita sebab kita kena stay dalam grup kita 1 bulan. Okay, dan dalam orienteering pun dia ada titik-titik itu. Dia ada singgah. Okay, jadi kita kena berhenti. Okay, minggu pertama ini sudah saya punya pencapaian. Okay, go lagi, go seterusnya, go lagi sehinggalah kita tamat. Okay, Allahu Akbar. Ya, silakan Kak. Okey, kemudian inilah saya umpamakan coach. Coach itu umpama kompas. Kita sudah ada meal plan yang baik. Kita sudah ada program yang terbaik di dunia. Okey, online coaching ini terbaik ni Kak Lim belum pernah jumpa lagi online program coaching yang terbaik yang kita ada di Malaysia ini. Okey, dan apa yang kita perlu ada di samping meal plan itu ialah coach. Okay, itulah kompas. Sebab kita kadang-kadang kan macam tadilah kan banyak yang bila nampak saja makanan bergula dan Maggi, terus kita pun
bergerak ke kiri, bergerak ke kiri, bukan left group, bukan left. Boleh lah, yang lain mau left tu boleh lah, bukan ke kiri. Okey, itu pentingnya coach. Dia akan tarik kita balik ke tengah dan juga kita akan balik ke pangkal jalan. Okey? Macam mana kita tahu itu kita punya signal untuk balik ke pangkal jalan? Jadi yang pertama ialah bila kita rasa sudah kopiah kita sudah sempit, seluar sudah sempit, terlekung di sini tu sudah sempit ataupun muka belum lagi lebar. Mungkin yang sempit ialah kain terlekung itu. Okey, itu sudah satu signal lah, satu tanda. Lepas tu kalau kita ambil uduk kan biasa ambil uduk tu angkat kaki kan. Bila kita angkat kaki sudah tidak dapat lagi capai kaki kita. Bila kita mau cuci kaki itu sudah satu tanda-tanda lah. Kita kena berjaga-jaga sudah. Kemudian bila solat kita susah mau bangun. Okey. Dan juga bila mengaji, Kak Lim perasan ini bila mengaji Kak Lim akan ya betul butang baju pula pakai susah. Sekarang dah pakai butang pula kan. Jadi bila mengaji nafas pendek. Dia tidak sampai ke hujung itu bila kita mengaji. Okey, so kita tidak akan rasa selesa di sini. Jadi ini sudah tanda-tandanya yang kita perlu balik ke pangkal jalan. Dan orang yang perlu kita sentiasa bersama-sama dengan kita ialah kita punya coach. Jadi kita balik ke pangkal jalan tu sebenarnya kita mau ke mana? Okey, ke mana kita ni? Kemana kita ni? Sorry. Kita mahu ke mana? Ke mana jalan yang dituju tu? Okey, kita itulah yang Kak Lim sebut tadi, kita lahir sempurna, semua ada di badan kita dan kita pun kita kena berniatlah kembali kepadanya perlu sempurna juga. Okey. Dan bila kita mau macam mana kita mau betulkan kita tu di jalan yang lurus, kita akan betulkan melalui setiap kali kita solat. Sebab bila kita berjumpa dengan orang lain kan orang lain tu bila dia bercakap kan dia pun akan mengeluarkan energi juga sama macam kita. Dia akan mengeluarkan macam kita pun kita keluarkan energi. Kalau kita keluar positif, dia akan keluar positif. Kalau dia keluarkan negatif, jadi kita pun akan terima negatif, samalah. Okey. Jadi kita kena betulkan kena melalui itu mengambil uduk. Bila ambil uduk kemudian kita solat, kita punya kompas kehidupan tu dia akan lurus semula. Macam inilah dalam kompas kan sebenarnya penting juga untuk kita tahu hala tuju di mana kiblat kita berada. Kalau di Malaysia ni, kalau Kak Lim tidak silap lah dulu yang Kak Lim belajar, dia punya kompasnya ialah 292 darjah. Jadi kalau kita di dalam hutan dan ada kompas, Kak Lim selalu bawa kompas ke mana-mana, buatlah 292 darjah, itulah arah kiblat kita. Okey. Okay. Masya Allah, tabarakallah. Kak Lim tidak sedar. Okay. Yang ini bahawa tidak ada Tuhan selain Engkau, Maha Suci Engkau, sesungguhnya aku adalah termasuk orang-orang yang zalim. Okey, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ini adalah surah Al-Anbiya dan ayat ke-87 lah. Surah ni dibaca oleh yang Nabi Nuh kan Nabi Hud yang masuk ke dalam ikan paus tu. ikan Nabi Nuh. Okey, jadi berdoalah sebab apapun yang kita hadapi sekarang ni, kita cuma ada Nabi Yunus. Ya betul, Nabi Yunus. Jadi kita ada inilah yang kita ada, doa, dan mudah-mudahan Allah mendengar doa kita pada hari Jumaat yang berkat ini sehingga ke Jumaat seterusnya jangan lupa kita baca surah Al-Kahfi lah. Okey, Kak Lim merasa ada lagi kah slide? Alhamdulillah, Masya Allah, tabarakallah. Jadi sampai di sini dulu Kak Lim. Ada soalan kah ataupun kita tamatkan di sini? Saya kembalikan kepada Coach Adi. Assalamualaikum. Okey. Ada soalan kah? Tiada bahkan. Okay, Coach Halimah.
Okey tak? Perkongsian Coach Halimah hari ni. Okey, best kan? Alhamdulillah. Diet kembali ke pangkal jalan. Masya Allah. Macam mana Coach Halimah bercerita bila dia terjumpa coach dia semula daripada main badan besar sampai dah kurus kembali. Ke pangkal jalan. So, dia dah bagi tahu tanda-tanda. Ada tak tanda-tanda tu dekat you all? Tanda-tanda yang perlu diet ke pangkal jalan balik. Kembali ke pangkal jalan. Kalau ada, kalau kaki tu nak cuci kaki, nak ambil wuduk tu tak sampai, itu tanda-tanda dia lah tu. Okey, terima kasih Coach Halimah. Masya Allah. Jom kita kita type kat situ. Terima kasih Coach Halimah. Banyak sangat kita belajar pada hari ni kan. Coach Jimron semua kita dapat. Terima kasih Coach Halimah. Alhamdulillah. Okey, minggu hadapan jangan lupa kita ada OBC lagi hari Isnin bersama speaker yang lagi best, yang sangat awesome dengan topik yang sangat best yang berkaitan dengan diet yang sihat. Okey, thank you semua. Bye. Hmm.